a Charles Ben Longwe akuti iyayi zikalakwika ndithu pamafunika pena pake kukhonza ndithu kuyankhulapo komanso makamakaso zikalongosoka tiyamikire. Anyway, I think Ben Longe amba kubweramo ndithu mulaini guys dzikoli nde guys uyu akuoneka ndi Ben Longe wanyuwane. Thank you so much guys. Mwaswera bwanji nanga abale ndi alongo kulikonse kumene muli. Lero lino pa 13th of January 2025 and it happens to be on Monday. While my time says 28 minutes after 22 hours chigawo chimenecho cha usiku, ndipo mbwalo limeneli muli ndine Sir Charles Ben Longwe. Ndangoti ndiyankhepo anthu ena kumatifunsa kuti kodi Ben Longwe mukuganiza bwanji ifa panopoti kumakumvani ngatiso mukutsutsa boma. Ndiyankhe motere mwina ena akhoza kupezapo mayankho. Ineyo Ben Longwe ndine maso a opposition komanso maso a boma. A opposition akamapanga zinthu kapena akayiwalira zimene iwo amapanga ali mboma, kapena akamapanga zinthu against zimene ayenera iwo kuchita, ineyo Ben Longwe ndimakhala amene popo kutsutsana nawo kapena kuwakumbutsa zakhalidwe limenewo akhala akuchita. Ndipo umene usupandu kumene kusukuukira kumene kumakhala kunyoza koma kuwakumbutsa anthu chifukwa chona kuti anthu akamabwera ngati mene zikukhalira mukuti sono tikuyandikira kuzisankho kumakhala manifesto yosiyanasiyana, kumakhala kutibwatika nalo bodza, kumakhala kutiuza mabodza osiyanasiyana. Nde ifeyo anthu timatengeka ndikukopeka chifukwa cha bodza lija. Akalowa mboma muja mukapeza kuti anthu aja sintha mawanga. Zimenezo ndi zimene zakhala zikuchitika mu dziko lathu la Malawi lino. Mu dziko lathu la Malawi lino ndi zimene zakhala zikuchitika kutitembenukira kuti bwana sabato ija banja lisaizi yanu sindidziwa. Mwayiona imeneyo bwana zakuti zija banja inu mukandifunse zimene simungandifunse zimenezo. Banja bwana mafuta avuta banja likagone ndi pansewu tione ngati gamoto sikugundani pamene. Nde we've been in that kind of democracy mpaka nayo. Now I want to remind kuna kuti ngakhale ndikuyamikira boma pali zinthu zimene ndikuyamikira boma zokhazikika zimeneso sindingathe kuzisintha, like zitukuko zimene achakwera kutiponyera mdziko muno. Akutiponyera zitukuko zona kuti we cannot manage to resist kuna kuti zitukukozi si achakwera amene akutipatsa yayi. Maona sitingapange resist. Tikaona kuti achakwera kutipasa zitukuko mu dziko muno zikuperekedwa palilongwe paja simunganene pamene pajapo ndikukatukwana achakwera muli palilongwe pansewu paili ya 18 paja anthu akugendani ndi mabotolo. Chimenecho ndi chilungamo chake. Simungapita umene kuja ndikukapanga kampeni ndikuna kuti Chakwera has done nothing. Nde kuti anthu akulavulira kukusanzira olo kukupangira zinthu zonyasa zambiri fwa anthu akuona zimene achakwerawo akuchita. Mwayiona imeneyo pa 18 paja anthu anamwapo ndowe madzi kutuluka ndowe ndikumwa ndowe kudwala anthu kukachita suku khoti chifukwa chona kuti sanapasidwe madzi abwino nthawi ina yake anapatsidwa madzi a ndowe. Panopo kuti mukanene kuti Chakwera sanakupangireni chilichonse akugendani straight. This is the truth of the matter. Anthu akamanena kuti boma ndilo mweri sili kusintha pali zinthu zimene wa akuziona kuna kuti zinthu izizi ndi zinthu zona kuti mbuyo mukudalibe. Ndipo anthu amene analipo mbuyo kuwafotokozera kuna kuti tipangireni zakuti zakuti kapena kuwadandaulira tipangireni zakuti zakuti. They were very stubborn samachita koma kubwera Chakwera ayamba kuchita zinthu zija. Lero we cannot reduce zitukuko zimene Chakwera akupanga mdziko muno. Mwayiona imeneyo kuvuta kwa mafuta ndi zinthu zona kuti zinalipo mu nthawi imeneyo. Nthawi ya Abingu Mutharika mzimu wonse mwamtendere munali mavuto a mafuta mpaka na anthu achinaundule mwakasungula anapita pansewu kukapanga mademo amene anaphetsa anthu 20 chakuti kumzuzu.
Mwaiona, tsopano mavuto amafuta amene alipo lero lowa ndi nkhani yonena kuti mavuto amafutawo adalipo mu nthawi ya Bingu, ndipo amene adathetsa mavuto amafutawo anali Mai Joyce Banda. Mwaiona ameneyo, ndesinganene pano kuti anzanu aja mafuta adali nawo mokuti moti ayi mbuyomo tikuchokeranso mavuto ake omwewo. Mwaona pamenepo ya nde tikafika ku nkhani ya magetsi simunganene kuti Chakwera palibe chimene akuchita. Anthu mdziko munavutika nkhani ya magetsi osati masewera. Come Dr. Lazarus Makathi Chakwera, magetsi akungokhala pena paliponse tanonse zikavuta ndeuti kwagwa chimvula chambiri mwina transformer yaphulika mbali imene kwa magetsi every day akumapezeka kuti akuyaka mwina Sundays because mwina apange ma services ena ndena madera ena ndempeza kuti magetsi mwina atima chifa timadziwa kuti akupanga service koma timadziwa kuti kamafika madzulo magetsi ajayaka. Boma la Dr. Lazarus Makathi Chakwera. So there is no way munthu unganene kuti Chakwera has done nothing mdzikomo. Amayi Monica Chakwera first lady dziko lino amanga skulu ya pamwamba ku Rumpi, kupita ku Rumpi kuja ndikukadumpha kuti Chakwera has done nothing. Ndekuti anthu aku Rumpi aja akukwapulo osati masewera, kukupasa zikwapo osati masewera. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti akuona zimene amayi Monica Chakwera first lady achita mdziko muno. Zimene zozo ndi zituko zokhazikika mdziko muno. Mwaiona imeneyo? Nde pali zinthu zina zona kuti zimezo tikuzona ndi maso, nde pali zina zosazona ndi maso timangomva zokungomva nziya zokuti inakala poti yanakala igawa kuti tikhalenso ndi mbali inayi zimenezo tidamva ziliko, kulibe we don't know, ziliko thank God, kulibe it's none of our business because it's not our country. So we cannot accuse Chakwera kuti why this and why that. Mwaiona imeneyo? Koma, when we come to other things in this country, we have something to object. Manimvesesa kugawa chimanga takuonerera ineyo Charles Benongwe ndakhala ndikunena kuti yayi mdziko muno chimanga kugawa boma. Yes, kumaona pa TV paja pali anthu ambirimbiri akugawiridwa chimanga choti akadye ku nyumba. Ine ndikukhalanso pamwamba na kuti na mtsogoleri uyuyu nde akuyitha, kulibenso mtsogoleri wina ngati uyu. Komano when I observed ndinakapeza kuti mwina amayitanidwa mafumu 100, ndikuti mafumu 100 aja mudzuli onse ukapeza kuti mwina anthu folokha amene asankhidwa. Nde follow ndikapeza kuti kuli kagulu ka anthu mekuja kuchoka mafumu onse adera limenero kapena mafumu onse aboma limenero akukalandira chimanga. Nde mudzi umodzi ukalandire chimanga anthu 4, nanga anthu ena amudzimo akusurvive bwanji? That is a question. But when we talk about good governance, good governance ndiona kuti you deliver to each and every individual mudziko mwali yesa akhale ndi pabwino pake poti okay apapa tikutere chimanga mkulandirisa nthawi yako muzamati mfumu ndi anthu achi samasankha kuti chimanga ichi tipereka kwa anthu 10 okha yayi mfumu ndi anthu achi, palibe mayina, palibe kuponi ayi. Mfumu abwere ndi kaundula wake akhale patsogolo aziyitana anthu achi auje azilandira chimanga azipita. Nde kuti muzi wonse wa mfumu amenewo akulandira chimanga akupita kwada anthu azipita ena abwerenso mawa azalandire chimanga. Nde kuti muzi uliwonse aliyesa amapezeka ali ndi chakudya. That was good governance. But when you come into a poor governance, ndimene mpezeka kuti akuitana anthu 100 ndikubweresa kamera ndikumajambula anthu akulandira chimanga, komano anthu alandira chimanga muzuli onse anthu 4, anthu 5, ndekuti anthu onse ngati muzuli wa anthu 1000 ndekuti alandira anthu 4 okha, ndekuti anthu 996 akukhalabe ndi njala mudziko lomwelo. So we can't say that's good governance. Silingane kuti paipopo tienti ya mikireni. No. Let us speak the truth here. If we don't tell the president the truth, we are misleading him. Ndekuti siti kumuuza zona. If I love Dr. Lazarus Makathi Chakwera, let me tell him the truth. Abwana apapa mwaponya apasizi kwenda bwino, apasizili bwino. That's it.
And because of that, sizingathe kuta basi tieni mukamange Ben Longwe ndeuti a president mutu ausuku gwira pena pake there are some cables that are not working. Chifukwa ine as an activist I have to tell the president ngati ndayamikira pa zinthu zina sizikuenda bwino mbali yosaenda bwino ija ndiyafotokozerenso no matter kuna kuti andikonda or adana nane koma ndiyauze reality ya zimene zikuchitika munjiraso yabwino osati yonyoza ndiyotukwana ngati muja tinkachitira kale muja. Mwayiona ameneyo nkhani ya ndege ya kuchikangawa yakhala ikusa mpungwepungwe dziko muno yopanda mayankho kungokhala basi fakafaka basi nkhani ija ndekuti ati ngati mene nathere ya Chiwaya nkhani ya Chiwaya ku parliament yona kuti Chiwaya waziombera yekha nde anthu anali ndi mafunso nakuti aziombera bwanji yekha kawiri mutu. Is it possible if you trigger a gun against yourself in the head, will you have another strength of triggering another bullet against your head? Those are the questions. Chifukwa chani maliro anathamanga kuchotsedwa kapena uthenga wa Chiwaya onena kuti ineyo ndizipha nditantani umabwera Chiwaya atafa kale. Who wrote those letters? Why macameras adatima kunalibe macameras this day ku parliament only this particular day? Those are the questions. Mafunso ngati amenewo anthu ena amnamangidwapo now like Abondi Kalindo adamangidwa ali ndi Bedo Ntumba because of that. Mwayiona ameneyo ena timasakidwabe because tinayankhulapo pa nkhani ngati ndikuti we are in the government yangati ya Dr. Hastings Kamuzubanda whereby he was delivering kuona zitukuko zimene Hastings Kamuzubanda amazipereka mdziko muno kumanga ichi ngatito amamanga ndiwo kumanga ichi komano ufulu weniweni mdziko mudalibe. Ndi anthu anaona kuna kuti anthu tusada wasutse a Dr. Hastings Kamuzubanda kunena kuti alephera kuyendesa dziko lino ayi. Sada wasutse a Hastings Kamuzubanda chifukwa choti samapereka zitukuko mdziko muno zoyenerera ayi. Adawatsutsa chifukwa chona kuti mdziko mudalibe ufulu ndifake anthu anamenyera ufulu wa democracy tikhale ndi ufulu tizitsutsa boma. Sada nene kuti chipande cha Congress chichoke chisazabwereso chisazapangeso kampeni mdziko muno asazatengeso boma ayi. Tonse tikhale muno tikhale ndi zipani zingapo tizitsutsana zikamalakwika. Zimenezo zimene anthu adavotera 1993 zimene pakadali pano zikuoneka kuti ufulu umene uja waphwanyidwa ndipo kuphwanyidwa in the name of rule of law kuti tikuyendera malamulo pano. Mwayiona ameneyo zitukuko tikupatsidwa mulilongwe komano ufulu wa anthu mdziko muno mulibe. Ndifake mukapeza kuti mtundu wa anthu omangomangidwa daily ndi wachilomwe. Mwayiona ameneyo ndimasa iweyo Ben Longwe wakhala kunyoza alomwe sindimanyoza alomwe mafuna ndiziyauza kuti mdziko muno tizikhala ndi khalidwe. Koma mtundu umene ukumangidwa mdziko muno pa nkhani ya ndale ndekuti ngati simwanamveka ndekuti ayenera kukhala kabambe, ngati si kabambe ayenera kukhala Kaliati, ngati si Kaliati akuyenera kukhala Boni Kalindo, ngati si Boni Kalindo akuyenera kukhala Kambanji, ngati si Kambanji ndekuti ndi Jonathan Phiri, ngati si Jonathan Phiri ndekuti akuyenera kukhala ndani awa amwanamveka, ngati si amwanamveka akuyenera kukhala a George Chaponda, ngati si a George Chaponda ndekuti mungoona kuti mtundu wa anthu umene ukumakhala pampani kupanikizika ndi okhawo. Achewa amene akupanga zinthu mdziko muno zosakhala bwino ujana akagula fertilizer kuchani uku kubucha mpaka na lero mlandu wake sindikudziwa kuti udayenda bwanji. Milandu ya Zune Sata sikudziwika mpaka na lero kuti idayenda bwanji. Majaji atatu aja amene amamveka kuti ali mundandanda wa corruption umene ajakwera dankhula okha ndi pakamwa pawo sizikudziwika kuti zili pati. Komano mtundu wa anthu onena kuti very dangerous kuti sopano tamba kumakukana mwa serious nthawi yona kuti tikuyandikira campaign. Mwayiona imeneyo. So those are the things, those are the areas on kuti ineyo ngati Ben Longwe ndikuyenera kutsutsa ndimamikira boma. But why this thing is happening now? 2020 tinali mboma momwemo, 2021 tinali mboma momwemo, 22 tinali mboma momwemo, 23 tinali mboma momwemo, 2024 tinali mboma. This is 2025.
pamene tikuyandikira kuzisankho nde tikuona kuti anthu akuyamba kukokedwa sopano bwerani kuno nde anthu ponena kuna kuti anthu akumangidwa pa zifukwa za ndale sakulalutsa nde kuti ine ngati Ben Nongwe ndikuyenda kuyankhula kuti iyayi mabwana iyayi this is wrong mwayiona amene tiye tikondane tili mu dziko la democracy lero tikhoza kukhala ife amene tili mboma mawa azakhala anzathuwa zinthu zosiyirana andanawa Dr. Bakiri Muluzi anakhala dziko muno kulamula dziko no kwa zaka 10 nkuchokamo amafuna third term sidaende anabwera ndani malemu Professor Bingwa Mtalika analamulira ka 7 years 8 years mulungu nkwayitana zawo zinathera pamenepo ndikubwera Mai Joyce Banda analamulira 2 years zinathera pamenepo kuchoka kumene bwera Professor Arthur Peter Mtalika alamulira 6 years zathera pamenepo ife ma members of parliament amene tinawo pakadali pano aseva 6 years zaka 6 ali mboma mwayiona ameneyo ndikumanena kuti tikuyendera rule of law ife tikunama mwaona pamenepo ife tikunama there is nothing like rule of law. Rule of law inendika pa war yona kuti wina aliyense aziwerenga what does rule of law mean ndipo amene akudziwa za rule of law ndani tizione tizitsatire tiwerenge bwinobwino tione dziko lino ndilathu tonse mwayiona ameneyo okay tiyamikira za zimene boma likuchita ndimayamikira ndi matero koma notateni tioneni kuna kuti let us look at the prices of stuff zinthu zofunikira ma basic needs my basic needs not like bread because not everyone amadya bread ena amakumba mbatata alima mbatata aphika amwera tea koma no let us talk about chimanga ndi fertilizer kuti tithese njala mdziko munomo fertilizer ali kuti ndi fertilizer upezeka ali pa 135,000 muzi mwakwathu amene apeza mwayi ogula fertilizer mochipa ndekuti ndi anthu foloka ndekuti anthu 2,000 amene ali mudzimu alibe kuti akagule fertilizer ochipa ndi anthu osauka sagwira ntchito alibe ma business amakhala kumapiri ntchito yawo ndiyolima basi ndi akatenga kuti ndrama zoti alipire kumunda kulibe ma mega farms amene akunenedwawo siwina aliyense ali pa mega farm ngakhale anthu atapanga apply ma mega farms palibe amene amapasidwa zimenezo ena ifenso tapanga apply sizimatheka mwayiona ameneyo okha amene ali kutopuko ndi amene apanga zimenezo pang'ono anthu ena ndi ena pang'ono kungotengapo foloka tiye ndipangeniza mega farm lero lino anifi moti azibwereka anthu ngongole aziapasa ndalama kuti tapanga ni ndalama izi muzipanga business anifi akalowaso ku fertilizer kuna kuti akubwerekesa fertilizer anifi fertilizer amutenga kuti that's another question anifi ayamba liti business ya fertilizer because that is business momoti azibwerekesa ndalama anthu azikapanga chani kodi azikapanga ma business akuti alowanonso pani ya fertilizer amutenga kuti fertilizer agula nthawi yanji ani fertilizer and where kenako tikumva kuti ayanifi akuitana ma activist source ne Ben Nongwe nakana kuti I cannot do that. Last year 2024 around December, before 24th of December, I was invited kuna kuti kuli function ya nifi imene afuna akapange award ma activists amene akhala kuyamikira boma ino Ben Nongwe mwaitandwa nakana chifukwa ine ndilibe contract iliyonse ndi anifi ndipo anifi osadandirembere kata iliyonse yokuti bwera kuno kuli izi ndizi koma tinaona ma activists akukavina akukasangalala kumeneko kumene analiko pamene anthu amene apanga apply nifi kuti tipase ni ngongole tizipanga business mdziko muno amanidwa ngongole zimenezo. So tinene kuti mdziko munomo what exactly is happening chimene chikuchitika cheni mdziko ndi chani chona kuti panopo anthu ali panjala yopya ali mavuto opya mvula ndimene kumagwa kobwino madera ena tinamva kuti mvula izigwa abnormal madera ena ezona koma madera ena mvula ikugwa bwinobwino koma anthu kuti apeze mwayi ogula fertilizer wadula bag la fertilizer likuposa salary ya munthu amene amagwira ntchito ku polisi. Apolisi amayima pa road block paja salary yawo sikwa na bag imodzi ya fertilizer mayona amene koma amalima maona amalima
wa traffic amene amayima pansi kumaona malaisensi anthu aja salary yake sikukwana bagi limodzi la fertilizer mdziko muno 135,000 mukapeza kuti akulandira mwina 90 80 mwina 100 110 kuti akagule fertilizer pali matatalazi and kuti apeze fertilizer pali mavuto ifa fertilizer akudula kuposa salary ya munthu kuposa salary ya mphunzitsi maona ndiye munthu ongokhala ologwira ntchito apeze ndrama alipire anake fees alipire nyumba alipire mabills amagesi amadzi akagule fertilizer alimise kumunda chifukwa makhala ali kuntchito zimenezozo well-being ya anthu palibe ndiye tikamati good governance we are talking about well-being ya anthu so if well-being ya anthu kulibe ndi kumene anthu amakapanga ma demonstrations tikapanga ma demo franchise ngakhale kuti ine modium I'm not convincing anyone kapena encouraging anyone kuti tiye tizikapanga ma demo mdziko muno no it's not a solution we have tried that mwayiona ameneyo anthu akuvutika zigogo akuvutika mdziko muno I've been in this country mwayiona ndikuona ndekha kuti ndifuna ndionetsese kuti dziko likwenda bwanji anthu akukhala bwanji akhala kumudzi kunkhatabe kwathu kuno kwawo kwazikhale ng'oma konkuno ndakhalako mconstituency yawo ndakhalamo ndikuona amene anthu akuvutikira panopo mene zili pano china chilichonse chikuoneka ngati chakuya ndi nyanja yomwe yakuya sikuchita produce somba panopo nyanja imadyesa dziko lonse la Malawi ndi maiko otizungulira panopo zikukhala ngati zasintha we don't know what has happened mulungu yekha ndi amene azationetse kusogoloko koma nkhani ndiona kuti zinthu zavuta mdziko tipitiriza audio ipatsogolo thanks Like, share, Malawian Cameras, subscribe.